konga nangonda jaya ngeno konga kubacha ngeno konga yeah unama mwili makete overall una mambo va Alex and Johannes. Okay, nena pa ndemwetere okambo kamwe kape oko takati odili lo yengombo temwa malanga ano odili lo yengombo ne pata lova kwa malanga atu ovele tukua tulotete ano kunuka shikemete nemba olola kulalo musati ano pediva la kulalo shima hapo kota mino shina ilengi etompo diva alishaku mwine nime ondo beha puliko shoka henge popo tupo matelo potuka ya vabe horo mkopwingo ano vo shikanga la shanyolwa no nyelia mukaya wa shikanga shashi okwalipuna omiti ododina omataima ayuka mondobe koko ne obanyombo bakala veli ile habakala vandalela ako ano no mengo dawo tadivema vo vedikwa oanga shima wadipo wafinda utokelo vale peluludu olanyika ngao oshishopa nino nokumbaduka natango mekango limwe la kulala shidakwa shashihwamenu odela iya nyama kuludila haikondo kombwabwa ovanu vanaupeta kakele yehewa oheva vatu vo shihwamenu sha munjuru vo monanduli ekekenyele pata lova kwambahu ano oyene madila taongele mahuvita waneki nandi hajo shitaka kakele ododo engobe shihwamini hatange engambeti halondoke shefimbo shihwamini tati amenyina nave uno mutanda mukwetu nyina nave uno maona shashi hove natango kufisha eshi amendi na ito shidoro amandi pitifa iyo mulungu watonywa wafuluvela omunu handipendula yo mavava omadia tena hamunyela yasala koshi eshise ya tulidengo njila omunu ndili mobendolo kengambo ndeshashike mukwa udimbe takemoku yena shetekela otawulula hano eshi ndiva kwete pefingo shihwameni ovanu ndiva noko ifudifo puhena njolola ano ameshi ndina oshakula omjongo yango ya jamu muti uliko kule kwa imina na anu inakupitikilwa ananguo heno amenda humbato ifudifo shihwameni amendina mwenye davapu vo mumikunda edi wo uyamba handili tadero shashingonda ti ove eshanga kongulo shionena medu ano ngengo dati ove eshanga kongulo shionena medu ito otodifutike kashifima shenjo komaendo shiluna kukahangwa washike mwenye njena po mkunda hapa odava po uningi mava ovanu ava vo heishi vova kwa malanga vanyikeuka shashi mashinya pondombwa oshingale shisha etero omunu ombato ano vo kuna kuto vaende kakele itatu manengo nawa navo ngengi nandiva pondola nena ondala kucha ile ondala kusa handiva konjifa akuto munu kufifi kulo efu tali kutendele kufinyo fyo efu kutai kupitile tomunu ashikeshi wafindano ruoti shihwameni elitangengao natango hapikileo valitati shihwameni amengeno ngali nengono shaukwanya mangeno ngali nonjongo yomafa keno mepunto lalipo ushilo opo inanditenywamo movanu vanaupeta ngeno inandimona mumwaikadi shashi munyo kwali muno shidinge wo ipanda yo ikukweno ngako pedu no pombada shidingo oto ipo nae oliele lipunyopo ehesi omufita wano upeta ou haudane maekola
oshisho pashina onjongo hailekwa komuti yafombelela hano mweima omumwali shokoshiyengade shiholova kwa nyama ashike ame shihwameni omipundo ndamitsikila poopo pwadja shidinga atulapo kunyanekela kwaye shaashi ongudu yaye yoiti ame shihwameni ondeitula munzilo. Ano osho shihwameni tapopi ngao alushe ngenge wange tatumbula ondjongo okwafa ashike omunhu tapopi nande okulya kwaye ile tapopi embongo dili nande kokambo kombaanga ile nande omondjato. Ano ondjongo kuye oyo eliko laye lahuuninwa. Ovanhu aveshe ovakala tuvatila shihwameni novakwambalanga vashakene shaashi mutu ufiku olo otapuli kwata ovanhu ava ewangandjo opedu lina okumonika vaava vatine mutu ovaala meulu olo lili mombanda nena ovena okuya mwashike keemati shaashi nalo opedu lina okutoolwa. Ano olodilo makekenya mutu itali kapwa ohakuti tuu tashiya nashuye shosho tuu osho ihashilondelwa. Ano opuna ashike lela okukatya pwaka okudja pekango lashidakwa apa toningina shike komufitu kanini lela keli ngoo uuningini okanini oko nokuli apa itopukulwa shaashi opuna omiti dadengwa omapolo po natango opuna omikokelelo dhomiti daninga omikanka dile dafa dhomilonga. Omikanka adho dishikula ike nawa nena owuna okumbatuka poshitunu shakula shili moluvanda lakula ano poshitunu hapo kwene eenkwali poshivanda hapu tokelwa oohambido oyo hayi kala yakundukidhwa kukasheke waitunu tasheketa ashike keshe ethimbo. Ngenge owaipo inotila shaashi onoko hayi inaipota ashike itashiti ishinda shaashi otoimono lela. Pwovene poshitunu apa opuna omuti wakula omung'ama wadengwa epolo tuu natango. Omiti dading'onekapo dhominghama ile dhomimangandjaba oshowo eenkete pamwe neembango. Shima walondo koshitunu kakele inowako shaashi pedu itokalyapo. Ano shima watale moushilo vale kanini nena owuna okumona etungo eli ladikikika eumbo loivelo eemalala po apa opo petungula heishiyanyekeuka omulumenhu omukwambalanga. Eshi omulumenhu okashendje lutu mudinithi ngele wemutala momesho kakele ito mutumbu popedu ngenge muli kupula kwafa ombuda yenyewe hayi nyenga omava amahapu kutumba. Ano vahapu ihaveitula kepepe ohelitange nokuli tati vati ohekamufimaka omeva mayela sheke nge welitayelemo nena otolimonenemo ashike inolikupulamo otofilemo inonukilamo ngao ombila yoye tofe. Tati oye omashinya aponda katali etepi laimbo oshiwedi mepya omakwei yapanukila omudungi yoye mafake yelikwe kweengono kadinika yoye ningili mofuka owatunge umbo lanyenga ekodi kudika. Eishi omulumenhu uhalongifa omupelela shosho nokuli haufanwa nyindingili ano vati omolwa onongoneko toyeli lafa landiba ashike laye kashikalili nee pamwe noulayi. Eshi emwene keli naana ilo kali naana omunangobe shimbo tatungu eumbo mo omo tuu shaashi nahe kali ene emwandabi thimbo evafyapo ngeno ye omwe tadulungu nande okutwila keheke. He okwali ashike eno oikombo kakele vati eengombo nkeuko okwali ngao edina ndee tedi kufa kedimolova kwanekamba kovanhu vanyikefelwa anembwaya. Ano oita kwali taishongwa komutekulu mwedufa yashidimawe sheeshi osho nokuli takuti vati osho shali anyikeuka omutima olodi okwali lakwata moiti shoshili ndee naashinyekeuka adengwa teli yandje ngoo nee ngao dho neeng'ondabi opo nee dashingelwapo opo. Omadhiladhilo omahapu kwali yadengwa mwenye eumbo wu nokwemu etela oong'undi
Efimbolo heshi heta kufo inima yaye nande kiweteko pombada ano takufo inima yeko bakomalanga ilo kutya ko bakwanekamba okwali lelo moipafi yaye shashi fimbo eli omulumeno kwangwa eshimonjo ya ndona nalo opafe no yaninga munyalombe waye ano fimbolo kwali ndifanale nukuli nomushimbale kutya konima yibaloko no icha ihupi omumati fimbo heta kufo inima okuhangwa eshokuwila oshishashi ketu kutya fimbo olonane fimbo kwali omatungu kwali enema ngodo shili ndele nomalo komumatile komukadino kwali lela hamonika komufupa wisho shashi kwali angapekwa shikwa natango heishi fimbo eli inahangwa lela ngao apita etanda poiti opo tu ahangwa takulu ngeno molwodi eli ekanda inalidulu okuyamo nde loli ambiti tehe simane etukula letu eti lotete opo la huila panja etukula eti vali mokatendo kotete ano etukula eti vali nyike ukafi kuli mokofa mona heishi manga eli popete aye sotati heishi momati wange shalonda komuchoko weshi didelikatu hano ngombo dile nandela dinashi sha tema opo nyika ya hukuru kalamba kanyifenma ailange ano isho tashiti kucha ekubanga kwa meola jako kompini nondino kuyame dulinya eno mumati wange umutima wangu waloloko kukwena ndafa evaya koba kwanekamba oba kufanga shishe kwali ndina ano engombo dange ndele no balumenu ano no ulumenu wange shashi oyo ashiko inima kwali ikwete ngoyo eshinge no ashiko eshiasho kwali ndahala ano kakwali ndala kuyandi hena eshinde mufila famwange no batekulu ashike manga ndemukwatela koshimbada ilobende kutwala koshimbada ano poshikangwa apa wali oshomo nemba wanma oyaka lufutiko kamundilo otashiti engono ndekujaleka ove upikileyo anovu upikileyo apanda hulila aname apa anditi epatalo andilifiemo makoe umati wange no banwa besho beli peke loe ano apa wanditi epatalo andilifiemo make oye umati wange no banwa besho beli peke loe vaamena osho muhungu apopsa ngao ndeta mwena pomanga onga amana okupopsa etatile shingao mahodi anopo mbete ayelwa apo simanekwa etukula letu eti vali katendo kotitopola kulila owalofula audiobuka nodimbo kutengela mfuko jango nolano itatuwemo milongo hamano nane milongo mbali na heyali etatu na mano nima ano 08164278661 tango fimano kwa shiwe ndira pamuno pambaka shiamona fa 1919 anu vemati watu shakini ningao kaleni ng'ambe Ngeno konga ronderwa mona ponge no konga ronderwa mona pochia ya taronda tanuka